أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين، ثم إلى أرواح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم، ثم إلى أمنا سيدتنا خديجة الكبرى، ثم إلى أمنا سيدتنا فاطمة الزهراء، ثم إلى روح أمنا سيدتنا عائشة الرضا، ثم إلى روح سيدنا الحسن، ثم إلى روح سيدنا الحسين، ثم إلى أرواح جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين من مشارق الأرض إلى مغاربها، ثم إلى أرواح ووالدنا ووالدهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين. سيقول لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
وبريق النور يبدو بمعاني أحمدي وبريق النور يبدو بمعاني أحمدي بليالي المولد بليالي المولد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bi ni'matil iman wal islam
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المالك الحق المبين ذو الجلال والإكرام وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين سيد الإمام كل إمام الذي لا نبي بعده سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العلي العظيم. Syukur alhamdulillah dengan anugerah Allah Subhanahu wa taala kita kembali dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di majlis yang penuh berkat guna sama-sama kita menghidupkan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa meridai perkumpulan kita ini dan mudah-mudahan kita seberdaan diakui oleh baginda Rasulullah sebagai umatnya yang beruntung dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Sri Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan kerabat beliau dan juga orang-orang yang istiqamah yang setia mengikuti ajaran baginda Rasulullah dari dahulu sekarang ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Berkata Imam Jalaluddin As-Sayuti rahimahullahu ta'ala, ujar beliau mengatakan tiada seorang muslim yang di dalam rumahnya dibacakan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam kecuali Allah taala mengangkat wabah kamarau, kebakaran, kekaraman, kebinasaan, kecelakaan, kebencian, hasad dan pendengaran yang jahat, terhindar daripada pencuri ahli-ahli rumah tersebut. Maka apabila ia mati atau meninggal dunia, Allah akan memudahkan baginya di dalam menjawab pertanyaan malaikat Munkar dan Nakir, dan mereka akan ditempatkan di dalam tempat yang benar pada sisi Raja yang kuasa itu Allah Subhanahu wa taala. Tentunya ini dengan berkat kemuliaan, keagungan, karamat junjungan kita Sri Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sedikit membaca manaqibnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Yang artinya wallahu a'lam. Katakan olehmu wahai Muhammad, jikalau kalian ingin dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ikutilah aku, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Allah taala, katakan olehmu wahai Muhammad, jikalau kalian ingin dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ikutilah aku, fattabi'uni, maka ikutilah aku, yaitu Nabi Muhammad. Yuhibbukumullah, niscaya kalian dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Allah akan mengampuni dosa-dosa kalian. Wallahu ghafurur rahim, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi ayat ini menjelaskan bahwa kita apabila kita ingin dicintai Allah, tidak ada lain jalannya hanya mengikuti jalan baginda
Bagaimana cara kita mencintai Allah? Pertama, menghidupkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita hidupkan sunnah beliau. Apa-apa yang dicontohkan Nabi, hendaklah kita tiru apa yang dicontohkan sendiri. Kemudian melaksanakan apa yang diperintahkan Nabi dan menjauhi apa-apa yang dilarang oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai tanda cinta kita kepada baginda Rasulullah. Yang kedua, memperbanyak sholawat kepada Nabi. Memperbanyak sholawat kepada Nabi, karena dengan berkat sholawat akan tertanam kecintaan mahabbah kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak bersalawat kepada Nabi supaya apa? Supaya timbul kecintaan, timbul mahabbah di dalam hati kita kepada baginda Rasulullah. Yang ketiga, yaitu dengan menisbahkan, membangsakan diri kita, diri jasmaniyah dan diri ruhaniyah, yaitu bahwasanya diri kita yang zahir maupun diri kita yang batin itu terbit daripada nur Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan tahqiq, dengan sebenar-benarnya, dan tamkin dengan istiqamah terus menerus dihakikatkan di dalam hati. Ujar hati jasmaniku ini, rohaniku ini kada lain diciptakan Allah daripada Nur Muhammad. Maka jasad kita dan roh kita ini banggalan Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Supaya apa? Supaya kita selalu di dalam rahmat Allah dan di dalam ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada waktu dekatnya wafat Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam singin menyuruh kepada Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu taala anhu untuk mengumandangkan adzan. Lalu Sayyidina Bilal bin Rabah mengumandangkan adzan. Bilal suaranya merdu, orangnya hirang, tapi suaranya Masya Allah. Suara Bilal ini mana lantang, mana aksaranya pian subhanallah. Bila orang mendengar Sayyidina Bilal ini bang, titik banyak mata, rawan lagunya, kemudian suaranya lantang, merdu ulang. Bilal bin Rabah dipilih oleh Nabi menjadi tukang adzan. Ketika Bilal adzan dikumandangkan, maka berdatanganlah kaum muslimin dari muhajirin dan kaum ansar berkumpul di Masjid Nabawi atau Masjid Madinah. Setelah semuanya terkumpul, maka naiklah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ke atas mimbar untuk memberikan khutbah. Ini terjadi sesudah ayat surah Al-Maidah turun kepada Nabi ketika Nabi berada di Padang Arafah sedang melaksanakan ibadah haji wada, itu haji yang terakhir. Lalu turun malaikat Jibril membawakan ayat yang berbunyi, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu lakum ni'mati wa raditu lakumul Islam madinah. Yang artinya pada hari aku Allah Ta'ala sempurnakan agama kalian dan aku sempurnakan akan nikmat bagi kalian, nikmatku, dan aku ridhoi bagi kalian bahwa Islam sebagai agama. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam beliau berkhutbah. Ujar Rasulullah, Ya ma'asyiral muslimin, wahai kaum muslimin, inni lakum nabiyya wa nasihan wa da'iyan ilallah bi'idnih. Wahai jamaah kaum muslimin, sesungguhnya aku adalah nabi kalian, sebagai penasihat kalian dan orang yang mengajak kalian kepada jalan Allah Ta'ala dengan izinnya. Pada hari ini aku ingin bertanya kepada kalian, adakah orang yang pernah teraniaya olehku? Adakah orang yang pernah
tersakiti olehku, kalaunya ada hendaklah berdiri, ujar Nabi. Nah ini Nabi mencontohkan lawan kita gue. Kita minta juga mana ada rasa isi salah lawan keluarga, jiran, tetangga. Jangan supan kita minta maaf. Jangan malu kita minta maaf. Amunnya ada yang pernah tersakiti ya Nabi, balaslah aku sebelum datangnya balasan terhadapku pada hari kiamat. Kisaslah aku ya Nabi, balaslah aku sebelum datangnya kisas terhadap diriku pada hari kiamat. Masya Allah, Rasulullah orang yang kada berdosa gue. Para hadirin sahabatan terdiam, kaum Ansar, Muhajirin semuanya diam. Tidak ada seorang pun daripada kaum Muhajirin maupun kaum Ansar yang berdiri untuk mengkisas baginda Nabi SAW. Kemudian Nabi mengulanginya sampai 3 kali. Diulangi Nabi ulang. Setelah selesai Nabi mengulangi sampai 3 kali, tanpa diduga biar sekalinya ada berdiri seorang laki-laki, seorang daripada jamaah yang bernama Sayyidina Aqasah bin Muhsin, berdiri dan maju berjalan ke arah junjungan Nabi SAW menuju mimbarnya Rasulullah. Nang para hadirin nang banyak ni sekalinya ada seekor yang nawani berdiri laki-laki, nama beliau Sayyidina Aqasah. Yang kurang garing banget tuh baca doa Sayyidina Aqasah bagus banget. Kurang garing banget tuh bacaan doa Aqasah. Insya Allah kita nyaman meninggalnya. Kurang garing banget tuh bacaan doa Aqasah. Sekalinya ada seorang laki-laki yang maju menuju mimbar Nabi. Dengan langkah yang pasti beliau maju menghadap Rasulullah. Setelah maju beberapa langkah, maka berhentilah Sayyidina Aqasah tepat di hadapan mimbar junjungan Nabi SAW. Lalu Sayyidina Aqasah berkata, wahai baginda Rasul, seandainya pian tidak mengatakan dengan berulang-ulang, balaslah aku sebelum aku dibalas pada hari kiamat. Apabila aku mempunyai kesalahan dengan kalian, tidaklah hamba berani maju menghadap baginda. Tapi karena Nabi, karena pian, maka ulun berani maju di hadapan pian. Maka bertanyalah junjungan kita baginda Nabi SAW kepada Sayyidina Aqasah, ujar Nabi, wahai Aqasah, apakah kesalahanku terhadap dirimu? Lalu Sayyidina Aqasah menjawab, ujar Sayyid, pada waktu pulang daripada perang Badar, pada waktu kembali dari peperangan Badar, hamba turun daripada unta hamba yang waktu itu berada di samping unta baginda Rasul. Tiba-tiba baginda mencabut cambuk untuk mencambuk unta baginda supaya jalannya laju. Saat mencabut, itulah cambuk baginda Rasul mengenai tubuh hamba, dan hamba tidak tahu apakah baginda sengaja atau kada sengaja yang demikian itu. Ulun kada tahu apakah dia sengaja atau kada bersengaja. Maka berkatalah junjungan kita baginda Nabi SAW, ujar Rasulullah, kalau nangka itu, wahai Aqasah, cambuklah aku, balaslah aku, wahai Aqasah, sebelum aku dibalas pada hari kiamat nanti. Kemudian Nabi kita Muhammad SAW yang mulia memerintahkan kepada Sayyidina Bilal bin Rabah untuk mengambilkan cambuknya Rasulullah di rumah anak beliau kesayangan Siti Fatimah. Kemudian Sayyidina Bilal naran sahabat Nabi, Sayyidina Bilal ma'asih disuruh Nabi. Lalu Siti berangkat menuju rumah anak Siti Fatimah. Lalu sampai di rumah, di depan pintu, Bilal mengetuk pintunya. Lalu
sesaat terdengar di dalam rumah, siapa nama ngetok pintu? Hujan nang di luar, ulun Bilal. Ujar Siti Fatimah pulang dari piano, dari balik pintu. Ada keperluan apa Bian? Ujar Sina Bilal, ulun disuruh oleh baginda Rasul, oleh Abah Bian datang ke sini untuk mengambilkan cambuk. Ulun disuruh Abah Bian mengambil cambuk. Sambil menyerahkan cambuk, Siti Fatimah bertakun lawan Sina Bilal. Ujar Sayyidina Sayyidatina Fatimah bertakun lawan Bilal, apa yang akan dilakukan Abah ulun wahai Bilal? Lalu Sayyidina Bilal menjawab, ujar Sayyidina Bilal, Abah Bian minta dibalas, minta dicambuk kepada orang yang pernah teraniaya oleh beliau di dunia ini sebelum datangnya pembalasan di hari kiamat nanti. Sambil menangis Sayyidina Bilal dia mengambil cambuk daripada anak Rasulullah. Kemudian Bilal kembali menuju masjid untuk menyerahkan cambuk tersebut kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Nabi menyuruh Bilal untuk menyerahkan cambuk tersebut kepada Sayyidina Akasah radhiyallahu taala anha. Dan diterimalah oleh Sayyidina Akasah. Melihat pemandangan yang demikian, adalah wasbian berdiri Sayyidina Abu Bakar, sahabat Nabi yang pertama. Berdiri Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhuma. Kedua sahabat Nabi ini kada purun melihat Nabi pajangan dipukul, Nabi pajangan dicambuk oleh seorang laki-laki yang bernama Akasah. Inilah bukti cinta sahabat kepada Nabi, membela mati-matian terhadap Nabi. Sekarang ini kita biar diuji oleh Allah Ta'ala. Orang kafir, presiden Perancis yang bernama Emmanuel Macron namanya begitu. Rasulullah diulahnya gambar, digambarnya kayak timus. Kada biadab lah. Mahina Rasulullah, mahina agama kita. Jadi biar kafir ini dua macam. Ada kafir dhimmi, ada kafir harbi. Kafir dhimmi orang non Islam tapi itu berdampingan baik lawan kita. Saudara kita dari golongan Kristen, saudara kita dari golongan agama Hindu, saudara kita daripada golongan agama Buddha, Kongkoco, apalagi dan lain-lainnya, tapi itu berdampingan lawan kita, bertetangga lawan kita. Kita gotong royong, empat juga di gotong royong. Kita sampai Jumat ada upahnya, tapi gotong royong empat. Nah itu kita haram memusuhi Nabi. Siapa nama memusuhi kafir jimmi, orang yang baik bertetangga lawan kita, itu sama memusuhi aku di Nabi. Kada boleh kita. Tapi Presiden Perancis Emmanuel apa tadi? Namanya Macron ya. Mahina Nabi kita, melecehkan agama kita. Maka menurut sepakat ulama bahwasanya Presiden Perancis itu kafir harbi, halal darahnya bagi kita. Boleh kita bunuh, ada berdosa. Kayak apa kita membunuh jauh? Kayak apa tulang pesawat berapa tambang Perancis itu? Nah, ada jalannya kita lihat. Anak pembalas kejahatan Raja Perancis. Kan mereka itu ada produk. Buka YouTube, buka Google produk Perancis. Aqua, minuman Aqua itu produk Perancis. Minuman pit tuh pil nyaman diminum. Ini lain Aqua lain nih. Profil lain Aqua. Yang namanya Aqua itu buatan Perancis. Kemudian minuman amirnya pit, dan itu nyaman biar awak segar, ibanya loyo. Itu buatan Perancis. Menyakawa kadusan karena buatan Perancis biar olahan kita Indonesia aja. Kayak Pro olahan Indonesia, Galo olahan Indonesia, Al Mursidul Amin Indonesia Bajar, Sakumpol olahan kita.
Apalagi tulisannya banyu minum geluh banjir, betul banjir toh. Bila kita itu pian manukari ampun Tuhannya sama membantu dakwahnya untuk menghancurkan Islam. Sama kita menyakiti hati Rasulullah, kecuali Presiden Perancis dan pengikutnya minta maaf kepada orang Islam. Maka yang paling besar manukari banyu aqua ini kan majlis taklim hubungan kita. Ya kalau rajin, ya yang di hotel dong. Bila ada hotel negara-negara ya bajunya pasti aqua. Tapi sekarang mereka menghina Rasulullah, maka kita orang Islam jangan kita tukari produk Tuhannya juga. Kita kada kawat ke sana. Cukup kita jangan menukari produk buatan Perancis. Tapi kita nanti bisa dikasih tahu mana jadi ini buatan Perancis, kita tahu kita. Nah, tapi paling kada dua kita tahu. Kemudian parfum. Ibu-ibu di TV tulisannya parfum itu tulisannya bilang ces ujungnya jangan tukari. Ya ketahuan ya, maka banyak nang berkimbak nang cus ya. Oh, ada nang orang Perancis. Sudahnya pilih Perancis tak karena biar pilih Perancis kan. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar maju ke depan dan berkata keduanya, wahai Akasah, jangan engkau cambuk Rasulullah, cambuklah kami di mana dan berapa kalian mampu. Jangan kalian engkau cambuk Rasulullah. Kami ini najis gantinya sebagai ganti daripada Rasulullah. Ujar Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Maka berkatalah junjungan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada keduanya, ujar Sayyidin, duduklah kalian berdua, dudukan kalian. Sahabat masih kawan Nabi dudukan pada hari saling berlawan asyik kasahnya. Tapi karena Nabi yang memerintahkan, berdua tadi yang kedua ini duduk. Kemudian berdiri pulang Sayyidina Ali karamallahu wajhah, bergelar singanya Allah Ta'ala. Ujar Sayyidina Ali, wahai Akasah, jangan engkau cambuk Rasulullah di hadapanku selagi aku masih hidup. Jangan ikam cambuk Rasulullah di hadapanku wahai Akasah selama aku masih hidup. Jikalau engkau ingin mencambuk Rasulullah, maka cambuklah aku di mana dan berapapun engkau inginkan sebagai ganti daripada Rasulullah. Atau ini nah parutku pukul aja ujar sini anak ujar sini alik. Berapa yang kemandak dibukakan sini baju gue. Ulang tak buka baju dia biar ketawaan mana dia. Nah ujar sini alik nah pilih aja di sini. Allahu Akbar. Adalah wasbiyan Nabi berucapnya, ujar Rasulullah, kan arafallahu makanaka wa niyataka. Ujar Nabi kepada Sayyidina Ali, sungguh Allah sudah mengetahui kedudukanmu dan niatmu wahai Ali, maka duduklah engkau wahai Ali. Kemudian imbah Sayyidina Ali duduk, berdiri pulang cucu Nabi Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain kesayangan Nabi, sambil berkata cucu Nabi, wahai Akasah, jikalau pian hendak mencambuk Nabi Muhammad, maka cambuklah kami berdua sebagai gantinya. Ujar cucu Nabi ini. Maka berkatalah lagi Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kedua cucu beliau, wahai pendingin kedua mataku, duduklah kalian berdua. Dudukan pulang genang cucu tadi. Kemudian baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada Sayyidina Akasah, wahai Akasah, sekarang pukullah di mana engkau dahulu terpukul. Lalu Sayyidina Akasah berkata, wahai baginda Rasulullah, sewaktu baginda memukul hamba, saat itu hamba tidak berpakaian, ulun kada bebaju wahai Rasulullah. Mendengar penjelasan Akasah kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, lalu baginda Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam membuka pakaian beliau, dipacu sidin baju sidin gue. Demi melihat pemandangan yang mencekam ini, maka terdengarlah teriakan-teriakan para sahabat yang meminta kepada Akasah untuk tidak memukul Nabi.
untuk tidak mencambuk Nabi. Maka teriakan-teriakan di dalam masjid, maka gemuruhlah masjid, wahai akasa, jangan dicambuk Nabi kita, jangan engkau cambuk Nabi kita, jangan engkau cambuk Rasulullah. Teriakan di dalam masjid, gue menangisan sahabat melihat Nabi membuka baju. Falamma nazala Uqasatu ila baini jismi Rasulillah, manakala Sayyidina Akasa melihat keputihan jasmaniah Nabi, melihat keputihan jasadnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tersungkurlah batin Akasa. Kemudian Akasa mendekati Nabi dan langsung mencium jasad baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Seraya Sayyidina Akasa berkata, wahai baginda Rasul, demi Allah, siapakah yang turun mencambuk baginda? Wahai baginda Rasul, sebenarnya hamba mengerjakan ini semuanya untuk melihat dan menyentuhkan jasmani hamba dengan jasmani baginda yang mulia, supaya hamba tidak disentuh oleh api neraka. Subhanallah, Sayyidina Uqasah, orang yang cerdik, orang yang pintar. Sidin tadi rupanya menunggu-nunggu, lawas sudah menunggu-nunggu supaya kalau bertemu Nabi menyentuhkan jasmani Sidin untuk mencium jasad Nabi. Karena Sayyidina Akasa pernah mengintai Rasulullah dengan Sayyidina Jibril alaihi salam. Jibril mengunjuk balikan Nabi dan mengunjuk pusat Nabi, karena di situ ada tulisan khatamun nubuwah, Allah wahdahu la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Maka Jibril turun mencari Nabi, bertemu Nabi dalam sebuah rumah. Nabi Jibril mengunjuk jasad baginda Rasulullah untuk mengambil berkat supaya tidak dimakan oleh api neraka. Maka ini dilihat oleh Sayyidina Akasa. Maka Uqasah dan bercita-cita mudah-mudahan ujil Uqasah aku kawan menuruti Sayyidina Jibril. Tapi karena Nabi yang mengatakan itu dengan anugerah Allah, pas kamu daripada harapan Sidin. Setelah melewati kejadian yang mencekam, kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ala may yuhibbu an yanzura ila ahli jannati falyanzur ila hadzal syakhsi. Ketahuilah ya Nabi, barang siapa yang hendak melihat kepada ahli surga, maka lihatlah laki-laki ini, yakni Sayyidina Akasa. Masya Allah. Nah pada biar berebut orang melihat kamu mencium Uqasah. Nah mencium untungnya kamu Uqasah, ada mencium di mata, ada mencium di pipi, ada mencium di dahi Uqasah, di dada kurang Uqasah, karena bekas bersentuhan dengan jasmaniah Rasulullah. Nah orang mami berkat Uqasah, diciumi orang Uqasah, karena keberuntungan yang Allah berikan kepada Sayyidina Akasa. Hal ini kada mungkin lagi terjadi lawan kita. Nabi sudah wafat lebih daripada 1400 tahun yang lalu. Kata kawal lagi kita menuruti Sayyidina Akasa, kecuali ujar ulama tasawuf hanya dengan dua jalan. Pertama dengan jalan hakikat, hanya kita dapat pakai Sayyidina Akasa dengan jalan, yaitu jalan hakikat, artinya jalan yang sebenar-benarnya. Pertama sebenar-benar jasmania, dan kedua sebenar-benar ruhania adalah daripada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena jalan hakikat buat kita rasakan dalam batin kita sampai beberapa jam. Nah beberapa jam ujar hati jasmaniahku, yaitu jasad, dan ruhku ini kada lain daripada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan yakin, jangan berubah keyakinan, dan istiqamah tetap keyakinan. Yang kedua dengan jalan wasilah, ialah jasmani dan ruhani ini daripada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang dilakukan oleh datuk kita Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam sewaktu beliau melakukan dosa, memakan buah khuldi di dalam surga. Lalu Sayyidina Adam beliau berwasilah kepada Nabi, Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qad ghafartali.
minta ampun sidin tapi melalui wasilah kemuliaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, termasuk kita membaca wassalawat ini adalah wasilah kita supaya kita mendapatkan rahmat dan ridho daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala adam. Minta ampun, minta halal, minta ridho dunia dan akhirat. Mudah-mudahan pembacaan manaqib kita pada malam hari ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah sambungan minggu kaina kisah wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena ini sambungannya kisah wafat Nabi. Karena bulan Maulid ini pertama kelahiran Nabi, kedua hijrah Nabi, yang ketiga kisah wafat Nabi. Jadi minggu kaina insyaallah kita membawa nasi bungkus ala kadarnya. Tasarah pian hendak membawa 2 alhamdulillah, hendak membawa 3 alhamdulillah, membawa 10 alhamdulillah benar. Mudah-mudahan kita berataan dipanjangkan umur, disihatkan badan, diluaskan rezeki yang banyak dan barakah, dan mudah-mudahan dijauhkan daripada keuturan. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.